Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipngat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anag pailingad itinagan a Daniel, manipod iti probinsya ti Isabela. Ngam iti agdama, adda ijay Macau. Ngam sakbay na, intay man paibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Marilu Shanaya, Jeline Vicente, Leonardo Catalon, Roda M. Ramos, Mariel Gutierrez, Jasmine Rivera, Julie Lacar, ken Jinky Michael. Makablaawan ni manang Sheila May Haro ken kaanakak ani Janara Haro, lakay ko ani Michael Dakiwag ti Aglipay Quirino from Sara. Ni Leia Musuela Lagrana ti Sawat Tagudin Ilocos Sur from Taz Angel. Shout out kada Glenn Peter Sipe, Linda Lajo, Wen Gosalia, Canceli Petines. Mother ko ani Priscilla Cacho ti California, USA. Kabsat ko ani Maggie Cacho Sotero ti Spain, kan Larry Cacho ti Ireland. Shout out kada Karen Joy kan Flory Medina. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Daniel. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras mo kastamoten kani Sir Ferds. Sakbay man manang arugyak ti agsalaysay, di la mabalin apakibaga kani Sir Ferds, ta i-accept na ko mati friend request ko kankwana iti FB. Nabayag nga minan a nag-friend request sa kankwana, nga maging kaita kat saan na pay ana accept manang. Bayam Daniel, taibagak ka ni Sir Ferds nga i-accept na ti friend request mo. Ilingad naklatan manang itinagan a Daniel, taga Kawayan, Isabela ak.
nga maadak ita dito'y Macau. Dandani sa nga pulo atawanan nga adaak dito'y kas manager ti may sa restaurant. Oray di pandemya adaak dito'y. Saan pa nagpanakkalmanang, makuna nga damoten urnong ko, kat plano kon ti ag for good dita Pilipinas, apaman amalpas ti agdama kontratak ditoy. Sapay la kumata sakbay ang mapasamak dayta, maipatangatang pa dayti pakasarita ak iti programa yo, tama siguradok manang, adu ti maayatan, nang runa kadagiti padak a Pilipino, nga agpapaay iti restaurant, nga iman manihar ko ita, dito'y Balasiw, Taaw. Nanang, madandanagan ak. Nay, anya kumanga iti pagdanagam anak ko. Nagadong amin ti mapampanunot ko, nanang. Kasanon no iti panangawis ko kunilay ang agkasar kamin kat pagkadkadan nak. Nay, anya kumanga iti pagkadkadan na, Daniel. Talo atawanan ti relasyon nyo. No labsan ti agsarita, kasarlaangan ti kurang kada kayo. Tanawaya ka maturog iti ayanda. Nawayamot nga umay maturog dito'y balay ni Leia. Agkakaida kayo. Alangan mo't apagkadkadan na ti panangitakder mo kenkwana. Nanang. Saan nga min atila pampanunutom anak ko? Relax ka laeng. Ano kasta nga ron, nanang? Patuloyak ti mapan iti ayan da Leia. Kat kasarita kon may papaniti panggap ko amang ikalay sa kenkwana. Ay, katawan anya kumaga po adi mo patuluyan nga ay. Sayang mo ti inurnong mo nga inlatang mo para iti panangikalay sam kenkwana. No di ka patuluyan ti mangawis kenkwana iti kasar anak ko. Apay aya nga agsennaay ka iti naunag. Nadlaw yumot siguro, nanang. Nabayagan na sana sumursurot kanyak diti balay ni Leia. Ha? Nay, unngag paiso. Apay anak, nagapa kayo? Saan, nanang? Ngamiti kalabas. Nadlaw ko akas lakim mayakay kanyak ti kaayanayat ko. Anya, iti anya aga po. Amangan mo't no adda na aramid mo adi na nagustuhan. Awan mo't ti amok, nanang. No kasta nga road, rumbang laang amapan ka iti ayan datap no makasaritam. Apaman nga aginurnus kayo, awisem beten nga agkalay sa kayon. Sumot lagaya ba nakapurporma ni Daniel Arimuar. Panggap na gaya mo nga awisin nga agkalay sa ni Leia kaayan-ayat na. Wan gunding, talaga nakasaganan ang mga asawa dya inaunata. Ay, kagusto laang mo't aisen tanay. Manot taundan, tanda ni Trintanan. Ngarud numunak at nagadayo ti agwat da iti adi na. Sa nga pulok at may salaang titawan ni Kriste nga adi na. Ay. Apay nagsanay ka iti naunag gunding. Awan mo't kiti isain. Adala nalagip ka. Anyaman daytan. Awan ko nakamot. Masapul kit ding agsagana tamot ten isain. Tanuman nugutan ni Leia nga kalaysada kan ni Daniel. Alangan ba, ngawan man lapulos ti maitagtakan ni Daniel apang nayon na iti gastusin da nga kalaysa. Gundeng. Malaksi diti dingawon ama parte no bilang magtagtalatamot iti kwarta. Ay, si kalata ti makaamaw, Gundeng. Apay? Sapay la kumata umanugot ni Leia nga agkalaysadan kan ni Daniel.
Lay, apay kumaasan nga manugot nga ikit natawunanan ti relasyon da. 3 taon nga rodan. Podno dayta, ngam sigun ka ni Daniel. Adan sa pagdaldalanan dayta. Kasla lumikliklik kano kenkwana ni Leia iti kalabas. Nay, apay ngay? Saan ba't nga mo ni Daniel? Sungarod ako nakenkwana ama pan nakasarita di kayan ayat na. Tano maurnos dati anyaman asanda pag kinaawatan, awisan na mutun, tapno diretso kalaysan. Addanton manang ko. Talaga Kriste, iso asapay la kumata saan ama paay ni manong mo Daniel. Saan siguro, nanang? Ay, saan tayo asigurado anak ko? Nang runa no dati saan anasaya at amapaspasamak. Aniya ko mananang? Diyak maibaga Kriste, nga madanaga tanay. Maluman nga maawan paylaang ni manong mo. Itay pay agsapa api manaw. Nanang? Ay, ad-adalakat nga ruden nga agdanagak. Ha? Apay ngay nanang? Ay, basta madanaga na Kriste. Amkak nga mga noan yan tinapasamak ni manong mo. Nanang. Diyos ko, Daniel anak ko, apay anabartek ka. Nanang. Nay, apay ngay ngagsangit kamutan. Ay, tinasayaan, umunag ka anak ko. Amay ka, darasam. Ay, sus. Hala, agtugaw ka anak ko. Nanang. Anya ti awanan, Daniel. Apay nagbartag ka. Saan agad nila yan? Nakikalay sa kanya. Tinasakit. Nakiwinaswasan kanya nila yan. Anya? Sa nagpaiso na lang. Isawanan ti serbiti biyag ko. Kaya't kung di mapukaw di tayo lupong na nanang. Tsaka kung kaya ti agbiyag. Nay, saan Daniel? Saan kumakasta anak ko? Agkalma ka. Di ka agpanunot itinoan niya laditan. Pangaasim, anak. Kayarigan na akanibusana ng tilubong ko idima ng Emmy. Takasanumat ngamin, kas nako na ni nanang ko, nulabsen ti agsarita, kasarlaangan ti kurang kada kami ken ni Leia akaayan ayat ko. Iso aninamnamak nga umanugot a makikalay sa kanyak. Ngem iti ipapan ko ijibalayda,
Nakiwin naswas kanyak, taadda kanon sa bali nga ay ayatan na. Naglemesak iti arak iti dayding aldaw, sakbay ang nagawidak iti balay mi. Talaga akayat ko idin agibusan ti amin ko, ngam saan dak abinaybayan dagiti dadakkel ko, nang runa ti kabsat ko. Inandi ngay nakmanang, aging nga inino tak a naka-move on, katapno na anay a makalipatak, inurnos ko dagiti papeles ko nga agabroad. Manong, dadanikan agabrod. Kristi ading. Aganad ka ijay ha? Agsingsingput ka. Di kagdanag ading. Talagang agannadak. Kan igaad ko tagtrabaho ijay. Takayat ko atulungan datatang kan nanang amang paadal kan ka ading ko. Agyamanak manong. Agsingsingput ka matinto na da ako na dya abroad ha? Igaad mo ta agadal. Di mo baybayan dagiti dadakkel ta. Wan manong, di ka agdanag. Katikari Kristi, no lakit di ta na nga to dagiti gradom. Uraan ni akurso ti kayat mo inton koleyo ka. Siyak ti makaam mo. Impagamday ta manong ha? Wanading, ikarik day ta. Sige manong, agadalak na imbag. Kan kang runaan ti amin. Di mo lalaw ka ni ti kalukwan ti panagadal mo ah. Di ka pa'y makirelasyon kabayatan nga gadadal ka. Ala ni manong, ubingak pa'y. Palpalagipan ka lang nga din ko. Katsapay la ko ma, taipangag mo ta amin na pamagbagakken ka. Kagayam ti kabarbaro akadwami ditoy. Taga-ano kay di Pilipinas? Nagpintas matanda ito eh. Nakaamamo ti rupa na. Hello? Kasarsarita ka? Ha? Pasensya ka yun. Anyay tayo ti damdamagan nyo, madam? Ala, una yan day ta madam nga awag mo kanya. Di nakawagan iti kasta. Dishwasher aklaang ditoy. Servidora no daduma. Agpada tala ang ama susweldoan dito restaurant. Siyak gayam ni Michelle. Daniel. Siyak ni Daniel. Taga-ano ka di Pilipinas? Isabela. Ije kawayan. Talaga nga rod nga Ilocano ka. Ijayak Ilocos. Kastagayam. Agyaman na ka. Ta kinasarita na nga oray janitor aklang ditoy. Uy, hala, saan mo alalaengan ti trabahom ditoy? Kan may sa, nasisingpot amin na Pilipino nga agpapaay dito pagtrabahuan tayo. Malaksid laang iti manager. Anya? Di mat Pilipino mat lang ti manager iti pagpapaayan tayo a restaurant? Uwan, husto ka. Ngam imbes ko mga iso ti mangisakit kada tayo akailyan na, saan ta isupay ti mangiruruman. Anya? Iso nga aganad ka kini Sir Dado, Daniel. Sa bali ti ugali di kadaraan tayo at tinalag di inchik nga akin kuka iti restaurant a pagpapaayan tayo. Nagiginad kayo maggunay. Nagtalaki istorya teraramitin Abay ka niyo. na Sir Dado. Nagsasadot kayo. Agtrabaho tan. Ikaw lang ang bayan ni Kasta na ramid yun. Hala, agtrabaho kayo.
Sikat ka barbaro janitor, saan ka di? When sir? Siya nga rod. Naimbag nga oras yo. Di mo ibagaday ta. Ta saan na imbag ti oras ko ita? Apay nga daka dito yung kitchen. Kwa sir? Nagmapak ngamin dito eh. Si rumba nga kanayon nga imap mo ka ti Jarwar. Ita yan dagiti lamisan. Iti entrance. Tapno kanayon na nadalos. Saan na dito yung kitchen? Ta dito'y kanayon ang marugitan ng runa no kanayon mo ta dinudugsak. Di pa naginaw dagiti dishwasher dito'y. Ha? So mabalin ka di janitor? Iti ka nagdalos. Tada na patagay anunsyok dito'y. Sige, sir. Sika, babae. Ada customer na nagreklamo agad sa munti inaramat na gobyertos. Napalalo. Sir Dado. Saya man nga minti trabaho. Kaungat na ni Michelle. Asik ka din udugsak titignay mo. Nusak ti masurong ka. Simple. Ibagak Tadang ni Madam ti amin Peter na minit na pagsaritaan. kalaangan dito. Itasadot kamatlaan. Sir. Saan na ka nagtuloy arimor manipot iti kitchen itay, Michelle? Isa nang nagkuta amin nga imbagbagakan ka ni Sardado. Nagalas ti pa nagsasauna. Ita, sikan amis mo tinakapanagnak iti bagbagak may papan ka ni Sardado. Makapaladingit lang, Michelle. Iso akadaraan tayo. Iso kumatikaw na namang isakit kada tayo apada na Pinoy. Ngam baliktad mat. Day tangarod kat. Ngaman niya nga rod. Awan mo't mabalin tayo. Iso ti tinalag ti amo tayo nga inchik nga akin kuka iti restaurant. Amin nga ibagana, patsyan ti amo tayo. Michelle. Kinapudno na Daniel. Ad-ado pa iti kinabulastog nga inaramid ni Sardado iti kalabas. Iso nga adadag iti kadaraan tayo ang napilitan ang nagikatan dito'y gapuken kwa na. Anya? Dahil tatiag pa iso Daniel. Talaga nga minasabali ti ugali ni Sardado. Awan pa nang isakit na kada tayo kadaraan na. Kaslakit din pakaragsakan na pa no adda ti maagrabyado apada tayo a Pilipino. Pudno anadaras ang nakailiw-liwagak iti kaaddak dito'y Macau manang Emmy. Nadaras ang nalipatak tinasaam ang napalabas ko ken ayat nang runa idinaamamok ni Michelle. Tilarigat naman ng iso ti panagbalinmat nga abusado ti manager iti restaurant a pagpapaayan mi. Makapalading ita panunutan gaputapada paimat nga rod a Pilipino. Ngamno tratuan na kami nga agpapaay iti restaurant, kunamlan iso ti agtagikwa iti pagpapaayan mi. Iti umuna atalo abulan a panagpaay kumatan iti restaurant, diya ko nalapdan ti bagik amang tubngar wenno mang sitar ken ni Sardado, tunggal ada makitak amadi nga aramidan na kanyak, wenno iti uray asino man kadagiti kakadwak iti pagpapaayak a restaurant. Di tamutan anang rugi a pinagpupudutan nak ni Sardado.
Mayat mo tibiyag mo niya, janitor. Ha? Agasam ta nakatugaw kakit din dito ayan tiban niyo. Oh, Nalain kamot naglamang. Ilamlamang mo ti kinasadot mo. Amom no sa dino ti pagpwestwa amtat mo saan ka basta makita nga awantar aramidam. sir, kalkalpas ko lang nga binalnawan da gitar aromatic amap. Sa anak nga ginina na. Anyasan? Naglawagan na sangputan ka dito, ngawan aramidam? Kaya tasawan na ito, agpaspasimbli ka. Kumaro ti kinasadot mo, isungada ka dito nga aglamlam nga ginina na. Diyak kaya ti makiriri, sardado. No pagarupon nyo nga ginina naak, ada kayo dayta. Pasensya kayo, sir. Masapul panawan kayo dito Tay tuloy ko tagtrabaho. Agalwad ka, janitor! Makadano ni ti amo tayo ti kinasadot mo. Sigurado may Marigat atutupan ti kasken kuha na nga akikid lang nga rodon ti panagut-utek na. Awan pa'y sa baling amo ng aramiden. No di ti mangi mamagkada kami akadaraan na. Anon nga da nagreklamo may papaniti saan na nadalos a plato kandat dumapay nga arwatan dito restaurant, Michelle. Kat sikat responsable iti dayta. Ha? Sir Dado, siguraduan mi mat nadalos. Di ka nagrason! Tawan tagreklamo no talaga nadalos ti trabaho. Sir Dado. Ala, ituloy mong tagin lao. Kat siguraduan nadalos ti trabaho. One, Sir Dado. Ay! Tanga! Kay bagbagak pa lang saya itong tagtrabaho nga madadagos na buong mga plato. Talagang awan ti amumdang nga ka. Sir Dado, tinakmusmusan. Masaksak ka nga. Saan laday tatirumbangkan ka? Daytoy pay! Aray ko! Day labas kanta! Daniel! Asim itipada mga Pilipino. Ayup ka, janitor! Sigurado ka maikat ka pwede dahito nga naramid mo! Maikat ka! Is that all, Dado? Yes, madam. Look at my face. That Filipino bastard did this, madam. Oh, you mean Daniel, the janitor? Yes, madam. I think you need to terminate him. He'll ruin your business for sure. Oh, I think I will not terminate him, Dado. But, madam, he hurt me. He'll be a threat here. He'll ruin your business. Oh, did you forget about the CCTV, Dado? Madam. Everything is being recorded by the CCTV, and everything you're telling me right now is a lie. What? For your information, Dado, I always receive complaints against you from your fellow Filipinos. That's why I conducted my own investigation, and the result will not favor you. I need to do actions now before my business will be ruined by you. Madam. I let you choose. I terminate you, or you just resign and find another job. It's up to you now, Dado. Your assistant told me that you wanna talk to me, madam. Oh, yes, Daniel. And I really appreciate you came. Madam,
I'm sorry if I caused any trouble. I just can't let anybody hurt my fellow workers. I'm so sorry. No need to ask apology, Daniel. I've already fixed that, and I already announced that Dado is not working for me anymore. Madam? As I told Dado, I've been hearing multiple complaints against him, and also about his leadership. And now that he's gone, I need somebody to step up, to lead the team, to be the new manager of my restaurant. And I think you are Peter for that job, Daniel. What? Madam, are you joking? I don't make jokes when it comes to my business, Daniel. I know you'll be a good leader, because you know how to defend your colleagues. So I'm offering you a new job now. I want you to manage my restaurant and lead your co-Filipinos who are working with me. Do you accept it? Yes, madam. I will accept it. Thank you for trusting me. And I promise to treat my co-workers well. I promise that, madam. Dayta ti rason no apay anay kanak iti gundaway amang imanihar iti may sa restaurant dito'y Macau manang Emmy. Inaramid ko ti amin akabaalak tapno agbalin anabaligi ti operasyon ti negosyo ti amok. Kat babaan iti tulong dagiti pada ka Pilipino nang runa ni Michelle sa anak anapaay manang. Nanayunan kami pa'y a Pilipino nga agpapaay iti restaurant ni Madam ta Pilipino ti pagaayat na nga alaan nga empleyado. Ti kang runaan pa'y apakaragsakak unay manang iso tinakarkaro apanagin na si dagmi ni Michelle a nagtinag iti relasyon. Kataklunak, anaan-anayon analipatak tinasaam apadas ko ken ayat iti kalabas. Ta ita, amok kan mariknak asaan akon amasakitan pay itinagan ni ayat. Nang runa takas itinakonakon iti damo apasat ti surat ko. Adan planok nga ag for good apama na malpas ti kontratak ditoy. Kat nakasagana mo't ni Michelle amang suporta kanyak. Tanapagsaritaan min nga agkalaysa kami apaman a makaawid kami dita Pilipinas. Daytoy tipadas ko manang. To'y pagayam mo, Daniel. Daniel, pagayam ko umunay ti amin, agyaman na kiti panangitalat mo kada kami iti pakasaritaam. May sa kamanan kadagiti nang panagnak, adita balasiw taaw, talagang adda dagiti pada a Pinoy, nga imbes nga iso ti mangisakit iti kailyan na, iso dapay ti pakaigapuan ti pan na kaisagmakda. Naimbaglaangan ta na iduma kapagayam ko. Iso akablaawan ka, gapo itinasaya at agalad mo. Kastamutan ay abrasa kon ti kablaaw ko iti kunam, nga umadanin a panagsimpayo iti kaayan-ayat mo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyay. Mapuna